Kastalatibyan! Get ita! Adto'y ti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao ako nana. Tinasalukag, makagunod iti nasaya at apanagbiag. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Nay, guryaw, nagmaya ti panagsikawil mo dito'y poon ti manggaa. Kastalatibiyag, ananang. Agsikawil mo datao sagpaminsan. Apay, awan ka di trabaho, takundi sikawil ka ditoy. Ay, awan nanang. Isong agsikawil-aklatan. Ala, labsan ka ditoy, taumunagak dita balayaw. Inak alaan tay bigao a binulod idi ni Sianang, ngam di namat insubsublay. Woy nanang. Umunag kay latan. Nay, kasla kariring yumat Sianang. Ay, wala nang. Kadnay, alas 11 iti aldaw. Panagluluton para iti pangaldaw. Katwan, agluto akon. Nana, mabisina kun. Oray siyak, nanang. Mabisina kon. Ay, ina. Ngala, umay kayo iji balay, apok. Ta ijay kayon amangan. Ha? Nanang, sumuro tak iji balayo Tama nga la akon iti kanan mi kaniguryaw. Anya! Ala ka din, nanang. Dati ilutok ko maita, pangrabyan mintulangan. Anya! Ay, unay kat daytan. Nga lang nga rod, intayon ijay balay. Sige lakay, mangantan. Naimbag ata danat da nga inapoy kan si daon dananang. Kasta kanayunom ti dumawat kadakwada tap numairanog tamit. Isungarod na panak nagdawat iti taraon da. Una, kastalatibiyag, bakit? Gundawayan, kabayatan nga dagitad. Wingayam lakay. Nasabat mi ni Nana Dora itay. Kat na ko nana, amapan ka kano intun bigat iji balay da. Tada kano ipaaramid na kan kay kusina da. Manu kanong iti swil daw? Di namat imbaga. Damagam tulatan numapan ka. Rush ka di dayto nga ipalabayaw, Nana Sofia? Saan mo't kit di Umayon to nga rod alaan, kalpasan ti may sangal daw. Wan balasan ko. Aguray ka. Nagadumot nga agpaisaw ti lalabaam. Ay, Nana. Kurtina, ulos, kan up-up ti sopa dagita. Ipalaban ni Donya Bandida. Kabaalam amin dagita alabaan kat nagadaw. Tulungan nakto ni Pedring Nana. Napan lang amin iji tsindaan, taison ti makitsinda. Aya? Imbag kayo pa ingagasawa, tanasalukag kayo, Pedra. Kastala ti biyag Nana. Amo yun, Nana. Kanayon ko malaglagip, tay na ko na idikanyak day di amak. Ako, Nana, tinasalukag, makagunod, itinasayaat, apanagbiag. Pudnumat. Iso aday tati kanayon may alaglagipon kanila kay ko. No pay awan tinatalgad apanggadan nila kay ko, ta iso ti katulungak dito'y laundry shop ko, Nana. Iti kasta, saan ako naman ang danpay? Ewan balasan ka. Nagagat kayo, iso asigurado anasaya at ipanagbiagyaw. Ay, no kumata na sa lukag matda siya ng kanguryo. Oh, di mayat kumamat ipanagbiag da. Awan ka no pang gadanda, Nana. Hindi ko namkit di, Pedra. Talaga ang nagasawaan da asado. Ang mga pusa. Urlaw, naparte ka, Mike. Sino ka itayan, pare? Ay natilukot to yan. Kinusyak ni tatang mo. Salbag ka. Sige gayam, tatang. Kung ano sino itayan. Ay, tatang. Ganda man ito yung kwartam. Igatan ko iti tinapay na gatian nak ko. Anyati ko dam. Ano ikaw? Dinanog na ka di, tatang. Kaya't mo pa itikog tar. Kaya't mo.
Ay, sana. Ala, agawid kan, lukaw. Tang. Ay, una yan na dya pinutot ka. Ada igatang na itiarak nga inuman na. Nga magkidaw kanyak, iti igatang na iti tinapay ka raw nagitianak na. Ay, surun kon! Bakit? At damat basit ana urnong ta? Mabalintan ti manglukat iti sari-sari store. Ay, un alakay. Ang kasanuta ang magabunan day ta, kat adamot laundry shop ta. Mangala ka iti uray may sa atang danan ta iti binulan Sino ngay? Uray asino Basta jay mapagtalkan lakit day. Aguray ka. Ni nga ta siya nang, tawan mo ti trabaho na. Kat isun Sige, takasaritak to ni siya nang inton bigat. Ay, nanadura. Mabalin ka din nga, ala, kung tinatda pa swil daw. Ay na, Goryo. Palpasumpay ti trabaho. Sakbay ga itod ko tinatdaswildom. Adan advance mo, alimagasaw. Sana bali, tatalagamat nga palpas ko na iti kontrata kada kayo, nana. Lababo lang mo. Ay, basta. Ipalpas mo pa, sakbay nga itod ko tinatday ti kontratam. Yan nga kay mutin na yan, di kayo makaaw-awat. Di kayat ko ang mapasamak, Goryo. Palpasumpay ti trabaho, sakbay nga itod ko ti kanayunan ti kwartam. Ngamen, no itod ko kan kaita, ay sigurado, in ka man aginuman, kat di kan tumanad makatrabaho inton bigat. Ha? Ay, kung na nasan man? Umayaklat tayo ton bigat nga oray adhang uber ko. Lababula ang aramidam, nga maging kaita, di mo pa'y nalpas, taon na umot ita ti agbartag. Iso sige, palpasumpay ti trabaho, sakbay nga itad ko, ti kanayunan ti kwarta. Sika ti makaamo dito'y laundry shop, tasyak mo't iji store, siya nang. Wan Pedra, kat agyaman na, ta inayaban na, kastang danam iti binulan. Kastala ti biyag siya nang. Agtitinulong tayo nga agkakaaruba. Tamakitak mo't nga awan panggedam, iso asikan ti inayaba. Wan Sige, isurukan ka dagiti rumbang nga aramidam. Sige nga Rod, ay di kagdanag. Nagagutak, Pedra. Anya? Saan kayo pa'y anangan sipon agsapa? Kat pangaldawan? Un apong, awan mo't makan iji balay mi. Ay, kat, anya ti araramidan ni nanang mo, tadi nagluto iti kaninyaw. Awan apong, napan nagtrabaho iji balay daan ti Pedra. Uray ko maa, basta agluto iti kaninyaw, sakbay apumanaw. Ay, nala, umay kayo, tamangan kayo. Nay, apay ngay siya na. Kunak man no kinupin mo dagita na laban alupot na madamdig na, tao may daalaan inton malam. Masadutak pa'y laang. Bayam dita, tako pinagto inton malam. Ay, saan ang mabalinti kasta Ala, kupinumon, tao may danto dagasan inton malam. Saan ang mabalin kanyak ti agsadot-sadot? Tanasaysaya at matlaang no aramida mon adagos ti trabahom tapno malpasen. Wan ka di, Pedra. Aramidag to inton madamdama. Malpas tulat ta. Ay na, Guryaw, adda kalagayam diti balay yung agul-uldag. Tadi mo pa'y mailutuan dagiti anak mo iti kanenda. Kaririin ko garod, nanang. Ay, Anyaya ti parikot. pinakan ko dagiti anak yaw. Taawan ka no kanenda dito'y balay yaw. Nukas ta nga rod, saan nyo napakpakanan dagiti anak may no mabisinda? Ta isupay apanguong tanyo kanyak. Anya? Pakanan nyo ida. Sa kalpasan na. Umay dakong tan dito. Ay, Kuryaw! Nasaya, tadda ka. Day, tadda ka magayam dito'y balay da Kuryaw, balayan. Wag! Umay ko inong tanday to'y sadot nga anak mo. Di pa'y makaluto iti kanan dagiti putot na. Irresponsable nga ama. Takasanumot nga main, imalakan ka nga ama na. Ay. Di nakman iraman iti pungtot mo, balayan. Ta sa nakakas ka ni Goryo asadaw. Ta siya, nagagutak. Ang jakman amaw. Nuapay asadot da ito'y aputot kaw.
Ay, Anya kay mutin tatang. Sumardeng kayon. Makarengreng kayo. ay, kasano asumaya at ibiyag da, no nagpadaan damot nga agasawa sa daot. Ah, ha, ang mga no'y malamot kan kanisya na ang asa daw. Ay! Ah. Saan ka sa daot? Nagagutak. Gamjak mo no apay asadot ni siya nang... Ay, sika, kuryaw. Tatang, intun bigat. Inkagara daw. Papayaban na kanila kay Bastian, tas sika kanaw, ti mga rado iti taltalon na. Pakpakawan. Di oray matayak iti bisain. Basta sa anak nga garadaw. Nagpudot. Ay, awan mo na talaga, kuryaw. Matay iti bisin ti pamilyam tasadot kamay. Agsaluk ag kaguryaw, tapno ti biyag mo ag progreso. Ngaro na. Ha? Mangibabay ngayon, anak. Nay, apay ngay akanayon kamutan amala daw siya nang. Alas 10 iti agsapa. Sana balay, tanagadumot ti trabaho ditoy. Ay na siya nang, di nakpagbalinan abulsek. Gapo tamakitak ti garaw mo. Ad-adda pa'y asyak ti aggargaraw ditoy. Siyempre, nadagsan mo ti trabaho di ti laundry shop mo kaut. Kanayonak mo tamabannog. No kasta nga rod, itad kon ti sweldom iti makabulan. Ngam, ikisay ko tiladaw mo. Nakalista ti oras ti sangpet mo tunggal aldaw. Ken, ikisay ko mat tinabalem asweldom. Ha? Diyak kasapulan ti kasken kasadot siya nang. Si ka lang nga rodon ti tinulungak, tapno adda kumamot panggadam. Malugyak ken ka. Iso sige, mabiit laang takwentaag, numano tinatda asweldom. Gumatangak man iti mantika ken asin, Pedra. Wan nana. Ay, wan gayam nana. Pasensya kayon Tainikat ko ni siya nang kas katulungak iti laundry shop ko. Tamalugi akmat iti husto, nana. Ngamen, free chow lang arudon, ngam ad-adumot ti inanana. Syaklat ta ti kadwan nga agtrab-trabaho. Kasta ka day. Iso nga intad kon tinatda sweldo na, kat jakon pinagsublipay. Mga yabak laangan kadag iti estudyante nga ag-part-time, nana. Ay, katuan Ay, una yun ni siya nang. Kasjay siguro ti kayat da abiyag, nana. Di da mo tagsalukag apara ko makadagiti anak da. Un nga rod Ay, talaga nagasawaan da asadot. Pagsapit ng dilim, naghihintay pa rin sa iyong magang pagdating. Guryaw, agin inom ka palay. Kasta na tibiyang na lang. Rag-rag sa akin natin ba? Ay, Mangtad kayo mang kinditi, gatang miti, pulutan na. Anya, Ala na, amok nga dakwar tayo ita. awan kwarta. Nagimot kay matan. Ay, unay kan amanugang aya. Agtrabaho ka, tapno ada igatang mo, iti pulutan mo. Tatang, pautangan dakman iti sangaribaw. Amok anaawat yung tay kwartayo as senior citizen. Anya? Apay, pangusarami ti sangaribaw. Igatang ko iti kanan niya. Ha! Nakita ka di kalman nga gininom iji store ni Iseng. Nga imbis kumaanapan ka nagtrabaho. Sirmunan dakmanan. Ha! Lukaw! Agnakam kan! Saan ka pautangan? Tautang kalimutan tumilaang. Namin ano nakasta. Amumat aday talag ti pangalalak iti pagbibiyag kaw. Tadya kon makatrabaho iti nadagsan. Gapo iti arthritis kaw. Ita utangan pa iti kwarta. Ala ka din tatang. Ay, agsalukan ka. Tapnusan nga agbisen ti pamilyam. Ken may sa, awan kwartak, tayong gulpek iti kasapulak, agraman maintenance kaw. Nagimot kay dinaya. Aha, sadot ka nga bain. Isungag bisin ti pamilyam. Awan maitulong ko ken ka. Awan maitulong ko kan ka, siya nang. Ninanang mo, tay mo tandak pay laang. Ay, uray anak ka, taagruam kan. Makatrabaho kayo nga agasawa no kayat yaw. Ngamsadot kayo umat ita. Di yu latultuladan da Pedra nga agasawa.
Nasalukag da, iso nasaya at ibiyag da. O, kita man, pa-extensyonan da kano ti balay da. Isuda, tada kwartada. Gapo dayta iti kinasalukag da nga agasawa. Iso ada kayo nga agasawa, tuladen nyo da Pedra ken Pedreng. Agsalukag kayo. Husto tay nakuna ni Pedra kanyak. At inasalukag, makagunod iti nasayaat a panagbiag. Dayta kumati laglagipan nyo iti asawam. Nanang, maasi kayo kadagiti anak yo. Pedra, maasi ka kadi kadagiti anak ko Tagsubli akas katulungan diti laundry shop mo. Ay, sorry, Syanang. Ngem adun ti tangtang danak. Agsisinublat dagiti estudyante at tumulong kanyak iti laundry shop ko. Kasta ka day. Kan maysa, jak kaya tikasken ka. Sadot kamot. Agagagutakon, Pedra. Pasensya ka na talaga, Syanang. Ngem adaw dagiti estudyante at tangtang danak. Imbag dagiti estudyante tanagagat da. Iso anay na yung naklatta ti tangdanda. Pedra. Talaga ka din akong maawat ng trabaho dito laundry shop mo. Ay, sorry ka laangan, Syanang. Mangsapol ka laangan iti sabali a panggadam. Pedra. Ngem laglagi pem ti bagakken ka pagsasaaw. Tinasalukag, makagunod iti nasayaat a panagbiag. Dayta ti sangkaulit kanyak day di amak, ket aging gaita, jaklat ta malipatan. Pedra. I-share mo, dayta pagsasao ken nila kay mo, ket saan nyo aliplipatan. Ket no di kay paiturong iti dayta pagsasao, dagiti anak yaw ti kaasay a mabisinan. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Tinasalukag, makagunod iti nasaya at apanagbiag. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay as sagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.